kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri, tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Terima kasih mai sombah konur nami ubamu Tuhan. Na tetap makasumani janah mangiring-iring hanami. Rosina papuhokon hanami kumbani podoman nami. Ibagas na jorgit hanami nuan. Lahu mandepak konon haganupan tugas pakon tanggung jawab nami bani sadarium. Haganupanin halani holongmu. Halani ay Tuhan paima ikorjahon hanami korja nami. Palobe ma yonus kanami hadirion nami kubamu. Anjana parlobe ma hatamu na maringanan ibagas uhur nami. Nagabi panotap ben nami. Ibagas na lako makorjahon haganupan korja nami. Kolong maatemu Tuhan. Jalo hamtong ko nami. Amen. Patahaganupan na hinargani Tuhan ta Yesus Kristus. Icape hita maringanan. Paima ihorjaho kita ilahoy kita korjata badi sadarion. Parlobe ma yunusko kita hadirion tahubani Tuhan. Anjana parlobe ma homa jalo anjana tangar kita hatani. Nagabe ayat harian batas sadarion bani Sabtu tanggal 30 Juli 2022. Hatani Tuhan nama katahon bani pasalmen 70 ayat 3 das kubani ayat 4 sonon mahatani. Pasalmen 70 ayat 3 das kubani ayat 4 ihatahon sonon. Nado binoge nami apa na binotoh nami na tinuri-nurihon ni nailobe nami kuben nami. Sing bulih ponop kono nami ay bani niyom bani sidea. Tapi maningon barita honok kondo bani sundut na mangikut. Ay mapambahenan si pasangap Jehovah pakon hagogohon ni. Apa halungangan na binahen ni ay. Bani bahasa ini saya sebut yang telah kami dengar dan kami ketahui yang diceritakan kepada kami oleh nenek moyang kami. Kami tidak hendak sembunyikan kepada anak-anak mereka. Tetapi kami akan ceritakan kepada angkatan yang kemudian puji-pujian kepada Tuhan dan kekuatannya dan perbuatan-perbuatan ajaib yang telah dilakukannya. Aima ihatahun. Horasma batahaganupan. Bapa inang na hinargani Tuhan ta Yesus Kristus hitahaganupan age nama poso icape maringanan. Bani hamajuan ni teknologi sondahan on. Podas naman dapat kita barita pasal na masa na idunia on. Bahkan inegarata, hombar hutata, ihutata sendiri.
Agepe kita maringanan ibagas rumah atap ijuma. Podas lu dapat kita informasi ahna masa bani sondahan. Aima kehebatan ni teknologi sona. Sebagai halak na persaya, tutulang ura kita terobsesi bani haganup barita na itangar kita. Terlebih berita tentang kriminal atau berita hoak. Tertantang lu kita pasal sikap pakon tindakan terlebih persahap pasal berita naboi pasedahon hauhuron ni hasuman. Bataganupan hatan itu kan bata sadarion mengajari kita bani berita pasal nadup ongga masa. Nini perpesalmen nadup binoge anjahan na binotok nami na ituri-turihon na ilobe nami huben nami onma berita honon nami hubani nyombah ni sidia. Tutu berita na binoge na binotok jana na ituri-turihon hubani perpesalmen on. Sedu berita hoak. Sedu asal berita. Tapi berita na sihul patugahon ni perpesalmen ijon. Aima berita pasal hagukuhon ni bata. Pasal kemahakuasaan ni bata. Na duma ihapkon jana iberehon hubani si Abraham. Jakob pakon Ishak. Rosi hubani halak Israel. Das duagi hubata. Berita ay haguguhon ni bata. Penyertaan ni Tuhan. Pasu-pasu ni bata. Pagkasumanion ni bata. Campur tangan ni bata. Lang onggamar na rota. Lang onggamar na salpo. Sunay ibaritahon parpasalmen on. Ahana ijanjihon na bata hubani si Abraham. Lang tinggal janji. Bahkan dum manyata. Ahan na ibahin na bata hubani si Jacob pakun Ishak. Bukan berita hoak. Tapi justru gabe kebenaran. Rosi gabe hatengeran agedas kubani. Panorang on halak napak kapersayai na bata. Tutukal ondo na maningon patugahota age hubani nyombah. Angguni ni perpesalmen hubani regenerasi. Angkatan demi angkatan. Artinya ni nyombah. Das kubani pahoppu. Nini pakonaligan. Na maningon membotok. Pasal haguguhon. Kekuatan. Penyertaan. Pasu-pasu ini bata. Lambar na rotap. Bani jolmain. Bani halak. Na persaya kubani. Bata ganupan. Das du bani panorang on. Na bata tetap menyediakan berkat. Menyediakan pasu-pasu. Holong ni. Hidup ni uhur ni. Hubani halak na persaya. Hubani na bata. Sing anjay marna rotap. Halani ay kubata haganupan. Ipatugah harus ipagul pa hubata. Sebagai halak na persaya. Bani halak na sumambutok opi. Pasal sunaha tongon haguguhon. Pakon hidup ni uhur ni bata. Ay menagabi tugas ta. Ase semakin banyak orang na membogey pakon na membotoh terus na manghapkon manggoluh riap pakon Jesus riap pakon na bata sonang manggoluh bani pakasumanion ni bata ay mabarita hunota hubani regenerasi ase semakin banyak orang percaya terus si marhatengiran hubani Tuhan. Agi bani horcata sadari upe. Tetap onsko kita hubani Tuhan. Ase ia mamasu-masu. Haganupan sura-sura nama diar. Nai bagas uhurta. Amin. Martongo maita.
Terima kasih mabamu Tuhan, doma undos hatamu nama pasingin hutung-hatungan nami. Nama bobai rusina mangajari hanami. Ase iparhatungon hanami arosi ihatengir hul uhur nami. Ahan nabi nahinmu hubani opung nami nahinan. Bapak orang percaya. Abraham, Jacob pakon Ishak. Nadop mga hapkon, rosi nadop mamarsaksi. Pasal pambahenan-pambahenanmu. Pasal tanda halongangan na binahinmu hubani si Dea. Rosi campur tanganmu. Na tetap memberi malas ni hubani si Dea Tuhan. Anjana ondo kemana si hul hatahonon mu huban nami. Ketika nami tetap manhapor sayaon hubamu. Songon Bapak Abraham, Jacob pakon Ishak. Na tetap makapor sayai ha marosi marhatengeran hubamu. Ijai do jupakan nami malas nihur. Ijai do jupakan nami pasu-pasu na terlebih na humbamu. Yakin janah persaya doa nami Tuhan. Duma ipresida hukam pasu-pasu mu huban nami halak na persaya hubamu. Ondo ni hamalaskon hanami. Rosini hatenger hukan nami bani guluh nami on. Penyertaanmu huban nami. Lang marna rotap anjana lang marna salpu. Halani ay Bapa. Yunus ko kanami ma guluh nami hadirion nami kubamu. Ahape tongon horja nami. Ijuma ipersikolahan na berdagang pakon bani ingan na berbagai-bagain pakon profesi na berbagai-bagai. Tetap maha nami gom-gom ham ibagas ido pakon holong niatemu. Pos do ur nami bani pakasumanion mu Tuhan. Pos do kuma ur nami bani campur tanganmu. Bani setiap pergumulan pakon masalah ni adu pakon na sedang ido pakon hanami. Atap ibagas parna buritan pe. Atap ibagas hamakolon mando pakon gulukon. Tetap do indus ko kanami hubamu. Ase hama na memberi solusi. Na mangajari hanami. Pasal sunahan na patut sidalan konon nami. Asi ulang malembang humbani haroso ni hurmu. Holong atemu Tuhan. Tetap parguguhi ham hanami haganupan. Ibagas na laho mamodahkon. Mangajari. Rosi mamamehon na madiyar hubani regenerasi ni bangsamu. Asi haganupan in. Semakin marondos anjana marhatengiran hubamu. Holong maham Bapa. Ibaga Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo hama tonggo elek-elek nami. Holong maham. Amen. Hidup ni urni Tuhan ta Yesus Kristus. Pakon holong ni ate ni bata Bapa. Apa parsora ni tondo na pasing mana makasumani taon haganupan. Sonari rosi sadukah indukah ni. Amen.